Karbi Anglong Live kelang rat atum do. Nelitum puthot Karbi Anglong Live pen ladak Priyangadong LP School alongsi vanglo, non exam dobom. Lasi Priyangadong labangso school along class 1 student Rosmika Englengpi, alangli heart akeso kelong ajoinesi school ke kevang aning hangpik, school charli lo charli aning hangpik. Osomar atum ason kijui punon sports ahin ta aning hangpik sitame alangli sodet ajoine, bihek pensi sodet ajoine, alangli akeng ta dam thekthe, akeng ari ta ajakong ave dam ute achethe min dam. Lasi laso aphuthak nelitum news nangpangdaklo, labangso news pangdakdet pen ladak school authority, principal atum pen, assistant teacher atum pen, alanglitum ta initiative nang-endunlo, laso PSSA atum pensi, lapen la health department atum pen kadokave chingrumsi laso aphan Zion Hospital an sitame arnisi ponlonglo. Labangso aphuthak sir, আপুনি অকণমান অৱগত কৰিব, মানে, এই কণ্ডিশ্যনটো কেনেকুৱা এতিয়া ধৰক, এই বাচ্চিটো, ষ্টুডেণ্টটোৰ কাৰণে এতিয়া কোনে ইনিচিয়েটিভ লৈ আছে আৰু কি ষ্টেপত আছে এতিয়া বৰ্তমান? প্ৰথমত kardom sob. আমি আমাৰ ৰশ্মিতা ইংলেংপিৰ যোনটো মানে নিউজ লাইভত মানে যোনটো কেছটো মানে হাইলাইট হ'ল, তাৰপিছত আমাৰ মানে ব্লকৰ পৰা আহিলে মানুহকেইটা, আমাৰ ৰমা বাইদেউ আৰু বাইদেউ আমাৰ ভিজিট কৰিলে। কৰাৰ পাছত আমি ডিচিশ্যন ল'লোঁ যে একবাৰ আমি গৈ ৰশ্মিতাক মানে ডিমাপুৰ গৈ আমি জিঅ'নত গৈ পিনি এবাৰ আমি দেখুৱাম বুলি কয়। আমি লাষ্ট মানে ফ্ৰাইডে ডেট 16ত আমি তাইক মানে লৈ গ'লোঁ। তাত গৈ আমি মানে চিকিৎসা কৰালোঁ, আমি টেষ্টবিলাক কৰালোঁ। এই মানে ছাৰে গোটেইখিনি ৰিপৰ্ট চাই মানে ছাৰে ক'লে, তাই মানে এতিয়া ড্ৰপ কৰাও মানে মেইনটো হ'ল আপোনাৰ অপাৰেশ্যন। ছাৰে ক'লে যে আৰ্লি অপাৰেশ্যনটো মানে কৰাবলৈ ছাৰে মানে আমাক মানে ছাজেশ্যনটো দিলে। আৰু ছাৰে ক'লে যে অপাৰেশ্যন ইয়াত নহয়, আপোনালোকে মানে বাহিৰতে কৰাব লাগিব। আমি আৰু অপাৰেশ্যনৰ কথাটো আমি ব্লকত সেইদিনাখন আমি জনালোঁ। আমাৰ আৰহা নাজমা বাইদেউক মানে ফোন কৰি মই জনালোঁ, মই ৰিপৰ্টখিনিও মানে পঠিয়াই দিছিলোঁ। আৰু প্লাছ আমাৰ মানে মেইন প্ৰব্লেম হ'ল ৰশ্মিতাৰ মানে আপোনাৰ ডকুমেণ্টছ। তাৰ এতিয়ালৈকে আমি মানে আয়ুষ্মান কাৰ্ডটো আমি বনাব পৰা নাই। কেলে মানে তেওঁ অলপ মানে অলপ ফেমিলি ইছ্যু কেইটাও মানে হোৱাৰ কাৰণে তাৰ ডকুমেণ্টছখিনি আমাৰ হাতত নাই। আমি এনেই মানে যোৱা বছৰৰ পৰা আমি চেষ্টা কৰি আছোঁ। তাই যেনেকুৱা মানে যোৱা বছৰ আমাৰ স্কুলত মানে এডমিশ্যন ল'লে, আমি তেতিয়াৰ পৰা আৰু মই আৰু আমাৰ হেড বাইদেৱে আমি মানে ডকুমেণ্টছখিনিৰ কাৰণে আমি মানে বিচাৰি আছোঁ। কিন্তু ডকুমেণ্টছ মানে এইটো যে নোপোৱাৰ কাৰণে আমি মানে আয়ুষ্মান কাৰ্ড এতিয়া এইবিলাক মানে বেলেগ ডকুমেণ্টছবিলাক মানে বনাবলৈ এতিয়ালৈকে মানে পৰা নাই। আৰু এতিয়াও আমি মানে চেষ্টা কৰি আছোঁ, মানে যিমান সোনকালে পাৰোঁ আমি আয়ুষ্মান কাৰ্ড লৈ আৰু আমি ভাবিছোঁ যে আমাৰ চৰকাৰ ফালেদি হওক বা আমাৰ কোনোবা মানে NGO ফালেদি সোনকালে মানে চিকিৎসা হওক আৰু তাৰ মানে অপাৰেশ্যনটো সোনকালে হ'লে তাই সোনকালে ভাল। আৰু এটা কথা ডক্টৰে ক'লে যে তাৰ মানে যোন বেমাৰটো আছে, যোন মানে হাৰ্টত মানে হোলটো আছে, এইটো মানে বাই বাৰ্থ হয় বুলি কৈছে। বাই বাৰ্থ বুলি কৈছে। আৰু তাই এতিয়া মানে 11 ইয়া 12 বছৰৰ হ'ল। এইটো মানে বেমাৰটো অলপ মানে পুৰণা হৈ গৈছে। সেইকাৰণে মানে যিমান সোনকালে পাৰোঁ সিমান সোনকালে মানে চিকিৎসা কৰালে তাই ভাল হ'ব বুলি কৈছে ডক্টৰে। সেইটোৱে। আৰু আমি ভাবিছোঁ যে আজি যে নিজৰ ফালৰ পৰা আমাৰ যোনটো মানে ৰশ্মিতাৰ বিষয়ে আমি ক'লোঁ, মানে চবে অলপ মানে সোনকালে মানে একশ্যন লৈ তাইক অলপ মানে চিকিৎসাৰ কাৰণে কিবা এটা মানে ব্যৱস্থা কৰি দিব পাৰিব। Non nelitum Priyangadong LP School, ilitum kachinghon amuso, Rashmika alang exam tok-etlo, exam tokdet aphi, head sir, principal ma'am atum pen chingki chethansi head sir, assistant teacher pen chingkisi. Non abang nelitum jasemet abang ke laso aphan Zion Hospital an ponlo, parnisi, ladak SSA, Diphu pen kadokave alangtum dak unit atum pen chingvai chingsaisi alangtum laso aphan Zion Hospital an dak ponlo. Nangli ta dunlo meng tadi? Oi, dunlo. Dunlo. Oh, dunlo. Okay, Zion Hospital an ponlo, hadak doctor atum after medical checkup, doctor atum kipu abang ke, laso abang ke bihek pensi, mate amahang kethek pensi, labangso heart akeso abang ke kelong, mate laso nang, heart along hedi angkok dokok. Lasi laso operation prapjin non abangke aningkan dolo mati. Non ke class 1 anlo. Lasi laso so non aphi akeng dam thekthe onglo. Pen achethe ke abang pini ta siksak olo. Lasi laso so aphan prapjin pen operation nangpo. Lasi hospital authority atum keningje abang alangtum prapjin pen operation ji aphan akhelo pon nangpo pusi nangpingkha dolo, Guwahati sitame chok. Lasi non alang non laso so problem abangke, non abangke alangtum family angbong thangnat a-documents kavedet ajoine si non Ayushman card sitame klem pon un-edetlo, sitame un-an ke nelitum sitame bor-i pon bomlo, lasi non abangke nelitum HDP LAMPS along an damji, haladak ration card along laso so amen sitame son pensi apidi pen thap unji ma, labangso alam aphuthak nelitum chingvai chingsai pado ponpo. Lapen jongsi Ayushman card jongsi kelonglo pulote laso so aphan neli NGO a-through di, mane sese lapen si adu bi chingrum si NGO atum pen chingrum si laso so aphan operation ji aphan nelitum next step abang deng ponpo. Ika exam mesen ma? Pilo pini exam ke? Science ma? Are wah. Kosonlo nang ketok dun mesen ma pai? Oh, arnisi ke nangkeng nangkekang pu de. Nangri keng kekang lok pu de. Dunu ma pai? Oh, arnisi nang Dimapur thekdam longlo. Town the-o di, gari motor dopik di, hospital ta thepik di. Pilo nangphan doctor nangpu ke? Doctor pilo nangpu? Operation nangji. Operation lo pulote nangmepo di, nang bang ateng, nang jirpi atum ateng, nang jirpo school along osomar atum kejui, football kepathu di, kabaddi kepathu, kekat, thengpi angrong, thengpi angsong karlu di, buguri kechulik lahai nang unpo di, di pai? Oh, lalo, lalo. Te penap exam do ma ave? Penap ta exam do di? Nang baba, nang pupu, nang hon ma nang hon he? Oh. Chok, chok, chok. Pilo nang chokang ke school vangve aphrang? An cholo. Pi aphan lo ko? An dali, alu pen dali di. To, to, te itum un-an ke bor-i nang de pai. Nangphan nangpame dap phrangji aphan itum bor-ipo de. Nang arnam aphan nangning chethe do ma ave? Oh, nang arnam aphan ardom ver no de. Ta, ta, ta. Thank you puna. Dante da. La long lo kayo. Ai da. Kilo chui chui enji. To chonamo da. Nesen apple di de to chongai no mama. Oh. Kimen kimen chongai. কত কিলো মহাজন? লাষ্ট কত দিবা? 150 না নি? দো না। এই বাচ্চি তো বেমাৰ। আচ্ছা, 150 দি দিয়ক। ওপৰৱালা দোৱা কৰিব আপোনাৰে। আচ্ছা। আচ্ছা, 1 কিলো দিয়ক, 1 কিলো দিয়ক। হ্যাঁ, 1 কিলো দিয়ক, চকপো মা। ৰশ্মিকা, 1 কিলো দিয়ক, চকপো মা। চকপো। 2 কিলো দি দে। 2 কিলো দি দে, ঘৰত গৈ খাই দে। 2 কিলো দি দে না, 2 কিলো দি দে। 100 টকা ঘূৰাই দিওঁ। Da, chai nama pada. Jalebi chai nama. Chai nama. Oke, na apple chai nama. Apple chai nama. Dang ke damnang bo. Da. Da. Da gari lo. Nika exam mesen ma? Pilo pini exam ke? Science subject. Science ma? Are wah. Koson lo nang ketok dun mesen ma pai? Oh, arnisi ke nangkeng nangkekang pu de. Nangri keng kekang lok pu de. Dunu ma pai? Oh, arnisi nang Dimapur thekdam longlap. Town the-o di, gari motor dopik di, hospital ta thepik di. Pilo nangphan doctor nangpu ke? Doctor pilo nangpu? Operation nangji. Operation lo pulote nangmepo di, nang bang ateng, nang jirpi atum ateng, nang jirpo school along osomar atum kejui, football kepathu di, kabaddi kepathu, kekan, thengpi angrong, thengpi angsong karlu di, buguri kechulik, lahai nang unpo di, di pai? Oh, lalo, lalo. Te penap exam do ma ave? Penap ta exam do, di? Nang baba, nang pupu, nang hon ma nang hon he? Oh. Chok, chok, chok. Pilo nang chokang ke school vangve aphrang? An cholo, pi-an lo ko? An dali, alu pen dali di. To, to, te itum un-an ke bor-i nang de pai. Nangphan nangpamedap aphrangji aphan itum bor-ipo de. Nang arnam aphan nangning chethe do ma ave? Oh, nang arnam aphan ardom ver na de. To. Da. Oh. Da. Hem arlo da. Nangtum ahem lo. Han an chotun ele he, pi han lo komarli. Neliphan avelo ma ho. Rashmika atum arum. La nangte hem la. Mo pe ke-ong na ko. Kolo nang kitap ke, nalo amek je, Rashmika nalo nang mek jangjang ke. Dak arum si mek jangjang le he. Oh. Nangtum ahem lo. Han an chotun ele he, pi han lo komarli. Neliphan avelo ma ho. Rashmika atum arum. La nangte hem la. Mo pe ke-ong na ko. Kolo nang kitap ke, nalo amek je, Rashmika nalo nang mek jangjang ke. Dak arum si mek jangjang le he. Oh. Kolo nang kitap chibi adim ke kolo. Nangtum nalo ajo kitap porhi ke. Ha? Lake nangtum kitap lo. Ajo daksi. Non nelitum kedo abang ke lake Bormon Lekthe amekar. Neli men sama ke? Loren Engleng ahem si dolo, nelitum chu kedamtang sitame Rashmika Englengpi class 1 oso heart keso ajoine school kedam kevang. Songpinyan dak pen ke school an ke kilometer 5 bak dokok ma. La-an dokok, dak pen ke akeng pen long ke, ahut pen ke abong atum si kibu ponpon, ahut pen ke akesar si kibu pon. Pini alang hem ansi vanglo. Pen neli ahem nangpaklangdun ikpo mai lo. Okay. Rashmika. Pilo cheslam bom ke? An chilo lo pai. Tong ke nang room nangpaklang tha. Nang, alangtum aroom lo jo. Puel ada. Yo lang ro. Lake Rosmika atum ahem lo. Dak si be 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 latum ke hongplang ta avelo, latum ke hongplang ta avelo. Ya. Aroom ta hini pen lake, osomar kedo aroom lo. Okay, hanan chitun aroom lo. Pen dak si sapi sabra ta meng jang jang lo. Lo ahem abang ke.